ke jangan langsung baptis semonduli along foundation deh monduli foundation deh long asor ni baca tonton si jangan langsung baptis semonduli tumpen monduli arada tum karena aphan kiru rok jadi aphan alang itu bad gari sida cewan bom lo non wang bom lah kewan ni tum da do pik lang yo ningkan segmen botai si la arna aphan kahodai la ningkan gang tim gari litum kevekji thang kisik sak sidet ji aphan la arna aphan kahodai ajai mekta en pon lo sondak thak non ke wang tum da du lang yo wang bom lah bom lah laso ajai meke la ningkan segmen ilitum lan pue galis kita me litar si ajang chuan nama bangke la lang litum pinitan sida jipipo pen mani bangke la pen abisi sida pi ening hangatum ke pilo kita nilitum ke peti ke teng pen ke litar si ajang chuan nam ke arnama phan dan jipinang po usi lidum baci railo la ke la bangsor ni ke foundation de jangan langsung baptis semonduli foundation de arni si laso ajai meke nilitum en pon pima polote kacela kha nilitum monduli along pen ko an ilitum aphan paprang lama ko an arna aphan ilitum aphan ing khon lama pula so alam theben si nilitum la bakso ajai mek deng pon cho chepur lo